Тыр-пул пухма пуҫланӑ. Чӑваш Енри ҫӗр ӗҫченӗсем типӗ ҫанталӑк тивлечӗпе пӗрчӗ ҫумне пӗрчӗ хушса кӗлете ӑсатма васкаҫҫӗ. Кӑҫал республикӑри аграрисем 600 000 тонна пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене пуҫтарса кӗме палӑртнӑ. Вырмана пӗрремӗш тухакансем Елчӗксемпе Ҫӗрпӳсем. Пирӗн корреспондент Елизавета Зайцевапа Ҫӗрпӳ районӗнчи ӗҫҫипе паллашрӗ. Уй-хирте ӗҫ шавӗ ир пуҫласа сӗм ҫӗрлеччен лӑпланмасть. Тыр-пула вӑхӑтра пуҫтарса кӗртни тухӑҫа упраса хӑварма пулӑшать. Кунта вӑрлӑх пахалӑхӗ те пӗрремӗш вырӑнта. Водорстрой хуҫалӑхра, сӑмахран, кашни гектартан вӑтамран 25-30 центнер тыр-пул пуҫтарса илеҫҫӗ. Ҫӗрпӳ районӗнче тыр-пулсене пуҫса кӗртмелле 4800 гектар. Канашский районта тепӗр 600 гектар. 5400 гектар пуҫтармалла. Вот халь уркӑнан те эпир вырсарникунах тухасшӑнччӗ, но тухрӑмӑр, ҫӑмӑр пулчӗ те, тухрӑмӑр, вот, ӗнер тухрӑмӑр. Ӗнер тухса влажность 18. Паян тата 16 патнелле влажность парать уже. Сушилка пирӗн пысӑк, 50 тонна сехетне, сушилка пур. Иртерех тухса, маларах пуҫласа кӗртсе, кӗркунне тата йывӑртарах пулать, ирхине сывлӑм пулать, кун тӑршшӗ кӗске. Ҫавӑнпа иртерех пуҫлас тесе уборкӑна тытнапӑр эпир. Ҫанталӑк аван чухне уй карапӗсем тӗттӗмленичченех хирте ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ техникӑпа усӑ курни ӗҫ хӑвӑртлӑхӗпе танах тыр-пул тупӑшне те витӗм кӳрет. Шанса тӑратпӑр, сирӗн те вырма ӗҫсем кӑҫал лайӑх пуласса, ытти хуҫалӑхсем те вӑхӑтра ӗҫсене туса пырса, кӗрхи культурӑсене акса хӑварса килес ҫул валли пирӗн уже 2019-мӗш ҫул валли фундамент лайӑх хурса хӑварас. Тата кӗрхи кӑҫал ытларах акасшӑн. Комбайнсем тырра ҫапса тӗшӗленӗ хыҫҫӑн механизаторсем улӑма тӗркене пӑчӑртаҫҫӗ. Улӑма пуҫтарнӑ лаптӑка ҫийӗнчех сухалаҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн кӗрхи культурӑсене акма ҫӗр хатӗрлеҫҫӗ. Хальлӗхе вырма вӑхӑтӗнче йывӑрлӑхсем ҫук. Пачах ҫумӑр ҫуманни ҫеҫ пӑшӑрхантарать. Ҫӗр ытла типсе кайнӑ. Ҫитес вӑхӑтра комиссипе тухса пӑхатпӑр. Чӑнах та ҫӗрсем типӗ паян. Ку ҫӗрулмине те аталанма чӑрмав кӳрет паянхи кун. Ҫавӑн пекех сахӑр кӑшманне те, Выльӑх кӑшманне те аталанма памасть. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ каярах юлса акнӑ ҫурхи культурӑсем паянхи кун как раз ҫак тырӑ пучахӗсем тулнӑ вӑхӑт, тырӑ пӗрчисем тулнӑ вӑхӑт шыв ҫитмесен унта та ҫухатма пултаратпӑр. Ҫавӑнпа пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри кайран ял хуҫалӑх предприятийӗсем ҫухатӑвӗсене бюджетран компенсировать тӑвас пулсан ӗнтӗ ҫак укҫине, ҫухатнӑ укҫине. Ҫавӑнпа пирӗн ӑна тӑвас тесен республикӑра чрезвычайлӑ лару лару-тӑру йышӑнмалла пулать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев.